Si estás despertando con dolores de cabeza, mandíbula o cuello, déjame decirte que posiblemente estés sufriendo de bruxismo. Desde estrés, factores psicológicos, medicamentos, mala alineación dental, entre otros. Ahora, ¿qué consecuencias podemos tener a causa del bruxismo? Podemos tener dolores de cabeza constantes, dolores de mandíbula, dientes desgastados. El tratamiento de tu bruxismo va a depender de un correcto diagnóstico temporomandibular, donde vamos a determinar si usaremos tratamientos a base de guardas oclusales como estas que puedes ver aquí, un tratamiento farmacológico o de fisioterapia o una combinación de todos. Si estás sufriendo de bruxismo o algún trastorno temporomandibular, te invito a agendar consulta.